Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Birkan. Bugün sizlerle beraber karşı kavgasını izliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle kediler var. Engelmenleri zaten kavga ediyordu. Şöyle arkadaşlar, az önce arkadaşlar bilmiyorum. Evet arkadaşlar, kavga arkadaşlar. Benimle alakalı bir şey böyle kavga ediyorlardı. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Lütfen kanalıma videolar beğenmeyi unutmayın. Benimle alakalı bir şey değildir arkadaşlar. Kesinlikle anlamayın. Arkadaşlar bu kendi doğal kavgaları arkadaşlar. Hep böyle kavgalar ediyorlar. Evet arkadaşlar, kanalıma videolar beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Hoşça kalın.